Leve paviyon lao, lageyer de rasanble, nou vinn rann koulan, Paul Bérenger. Leve paviyon lao, lageyer de vizioner, nou vinn rann koulan, Paul Bérenger. Paul Bérenger, nou vinn rann koulan. Ou'nn konn zot Premie Minis, ou'nn konn zot dan lopozision, ou'nn konn zot listwar politik. Eski a ki moman ou finn tann dir zot maltret ninport ki kominote? Kamarad Mireille Martin. Lepep kone ki kan Paul Bérenger ek Navin Ramgoolam zwenn ansam, sa lafors la, sa lide la, sa vizion la, personn napa ena sa apar zot toulede. Bann fam zordi, debout ansam ar mwa, donn mwa sa koudme la osi, ansam ek mo bann frer Vega, avek Jean-Claude Barbier. Montre nou bann lider ki zot ansam ar nou. Mo'nn ekout Mireille, mo bien apresie seki li'nn dir, ki li'nn fer so sakrifis. Li'nn fer so sakrifis, li'nn kit Kat, li vinn la. Ariane, li'nn fer so sakrifis, li'nn kit isi, li'nn al laba. Enn kandida MSM, mo pou kit li pli divan. Inn fer frod, inportasion ilegal de souval lekours, fos deklarasion, inn al andeor lalwa avek enn bann bookmakers lepli pezer. Mo a dir zot sa non sa kandida MSM la, pli divan. Mo vinn lor lekonomi. Jugnauth pe promet tou. Tou li pou promet. Biento li pou vinn dir zot, vote bann la, ou pou gagn twalet an or, pou zot deryer lor lor. Bondie kone ki zot pa pou promet ou. Toulezour promet mem. Ena enn de dimoun pou vinn dir ou, vot kreol. Lezot dimoun pou vinn dir ou, vot mizilman. Sa, se pwazon pou sa lepep de Moris la. Se poukwa, dan sak rasanbleman, e mwa, e Navin nou dir, vot Blok. Zot konn mwa, zot konn Ariane. Leker fer mal kouma nou dir Ariane. Mo dir Ariane, swa to al kom Speaker, ki enn gran loner. Enn mari loner, pou lapremier fwa, enn madam ti pou Speaker. Mintnan, li pou Françoise Labelle ki pou Speaker. Avek boukou de kouraz, li'nn prefer al dan nimero 4. Malgre ki sa job Speaker la, enn bann job lepli inportan, ou ena Prezidan Larepiblik, Premie Minis, Speaker. Anfas, papa, ena adverser, ena madam Selvon. Bon. Mwa, mo bien elve, mo pa pou tro atak madam la. Li inpe dan lezer. Mo dir Sidney Selvon ki kandida, pa madam la. Bon, ale, les li, personn pa pou pran li kont. Me ena enn lot, Armance, mo krwar. Enn ilis inkoni, personn pa konn li. Apre, ena enn zanfan gate, Zaza. Enn sa bann zwiser ki Xavier Duval ti kontan nome. Li, kan li ti minis tourism, tou so letan, be, bon, danse dan Lilo Gabriel, ou rapel? E nom bann ti zwiser partou. Sa misie Alain Wong, parmi so klik manze, bwar, zwiser. Kan ou vote, ou vot pou enn gouvernman, ou vot lor enn program. Ou pa bizin panse pou vot lor kandida oubien lor kominote. Si enn dimoun, si lakoz enn tiket li kit enn parti, se enn gran debara, bien bon, foulkan, ale, nou pa bizin twa, li dan Parti Travayis, li dan MMM. Ou realize enn prezidan Parti Travayis, Sommier, mo amenn li dan parti. Mo fer li vinn prezidan parti. Met li kandida premie fwa an 95, li eli isi, parski nou dan lalians. Apre sa, li pa fer nanye. Met li dan nimero 4, li pa eli. Met li dan nimero 15, ki li ti bizin eli, li pa eli. Li pou al dormi so lakaz boner li. Li pa pou get dimoun. Ki mem Patrick Assirvaden, li eli, li pa eli, explik mwa. Sa vedir zot finn trouv zot lintere kote. Zot lintere, se pa servi lepep, se servi zot mem. Be kone kan ou pa dan pouvwar e ou kone ou pou gagn bate, ou kapav promet lalinn, lesiel, tou la. Mwa, mo pou dir seki mo kapav fer e mo pou fer seki mo dir mo pou fer. Nou pa pou fer fos promes, demagozi. Anerood Jaggat enn zour, Telestra rakont mwa sa, kone kan pran bann lapolis, sa la. E souvan dimoun fer konplent, sa dir, ala la, otan indou, otan mizilman, otan kreol, pena kreol, ena tamil mwins. Zot krwar, se pa nou ki fer sa. Se TFSC. Telestra dir mwa li al proteste ek Jugnauth. E Jaggat inn dir sa deor osi. Ou kone ki Jaggat reponn Telestra? Be ki to le pou fer? Zot inn ekout Gaëtan Duval, zot inn emigre, zot inn al Ostrali, Kanada, Rodezi alepok. Ki to le pou fer? Kreol ki reste dan Moris, se bagas. Sa vedir zot tou bagas ki bagas la. Li pe oze met kandida isi. Sa eleksion la, se enn referandom, ou kone depi mo komansman, si ou get mo parkour, mo'nn rod rasanble bann Morisien. Parski mo krwar dan sa nasion morisienn la. Nou pe fer sa eleksion la vinn enn referandom de linite nasional. Ou bizin vot blan, tou le trwa kandida, parski mwa mo krwar dan enn pei, enn pep e enn destin. Mersi.